Тугунду харайар урума, самныма, саллыма Ырытына, саҥардына, ырааҕынан эрэ сырытына Санарҕама, уолуйума Тугутуну тулуйан уругаларын тари тугу билбиттэрэ бары аккын эрэ марайдар Тарҕаталлар сымыйаны оннан кыһанымары санааҕынан оҕунуру марыйан бара турары атын дуга атырары саналарын самнанары ыытатаҕын туттарары манан дьигэ хамнанары этэргин өйдүү сатары туппуккун иһиттимари хамнанари имнэнэри үҥкүлэри эккирэри Буолар барыта бу кэнэ буолла Баҕа санаам барыта туолла Эн эмиэ олоҕуҥ бэрэлэр биирдэ Кыайыылаах хотулаах киһибин бииргэ Бэйэҥ эрэ билэҕин бэйэҥ дьылҕа Кутунума, уокунума, өстөөҕү матар Бүтэтим кэмигэр Бүтэтим кэмигэр Ирина Никитина, Спартак Ларионов. Дьэ, доҕоттор, олох мин билэрбинэн хас да үҥкүү арааһын үҥкүүлээтилэр. Аныгы үҥкүү арааһын диэххэ да. Тактин да бар, хип-хоп, вакинг. Дьэ, маладьыастар. Уонна тылы биэрэбин дьүүлүүр сүбэҕэ. Сэрэ хаҕылыхха Дмитрий. Дьэ, иккис номерынан киһини уһугуннардылар. Ириналаах Спартакка махтал. Главный бу үҥкүүгэ темп баар. Хайдах хаалаабыттара ол бүтүһүгэр дылы. Ону тутар уустук дьигинэн. Уонна Спартак вот с удовольствием үҥкүүлүүр онтуката көстөр. Хаама үҥкүүгэ оннук үөрэ көтөн үҥкүүлүөххэ наада. Бу үлүгэр ыарахан кэмҥэ наһаатар үҥкүүбүтүгэр анархатахпыт үлүгэр. Онон сүбээн үҥкүүнү турарбыккут эһиги имигэс баҕайытык, баҕайытык, чэпчэкитик комбинации синхронно делаете, молодецтар. Бэккин күлэтибит. Изабелла. Дмитрий? А, давай. Дмитрий Николаевич. Да, мне вот тоже, да, в таком темпе хороший такой номер, за, заводной. И знаете, что мне понравилось? Вот мне понравилось, как Спартак играет, да, вот он чувствует в этом темпе, он находится, он танцует с наслаждением, да. И, естественно, Ирина, как профессионал, его, ну, как бы заводит и поддерживает. И он не отстает, самое главное, вот то, что ну, нужно было, да, показать в этом. И где-то где он улыбается, где-то строгие такие, да, есть. Ну, да. перемена вот именно настроения тоже вот в этом было хорошо, потому что он умеет меняться и так далее. Вот в этом мне понравилось. Молодцы. Изабелла. Дмитрий Николаевич эппитин это ситимнэммин бу Иренаҕа темете дии. Ирена бу үҥкүүгэ бес бес аныгы хамсаныылар аныгы үҥкүү направлениетын хайысхаларын көрдөрдө. Хэп, бу аахпытынан. Онтон Спартак, наһаа үөрдүм эйин көрөммүн, тоҕо диэтэр Голодьо дьэ саха будулайын билин тугун эрэбитэ буоллар диэмин. Хэп, онно баана характергын ажахай чуйдук хаятын. Хэп, халара поппинга рым вообще олох атын каждый раз били туоҕун били үҥкүү направлениета аныгы үҥкүү хамсанытын направлениетына бэйэтэ тус-туспа характердаах буолар. Ол характерын олох сөпкө көрдөрдүн. Маладьыас. Оннотон Ирена, Ирена олох хореограф быһыытынан олох күүстээх хореографын көрдөрдүн. Аныгы хайысхаларынан олох конёгун эбит олох. Маладьыас. Бүлүүр күн сүбэни кытары сөпсөһөбүн уонна салгыы эһитини Аленаҕа атаарабын. Эти курдугуттан Иренаны уонна Спартагы кыттары тэбис-тэҥҥэ олорон үҥкүүлэспиккит буолуо дии саныыбын күндү көрөөччүлэрбит дьэ оҕолор кэллилэр эҕэрдэлиибин наһаа үчүгэй үҥкүү кырдьык эһитини көрөн олороорон бу хас биирдии көрөөччү буолун бу зал иһигэр баар ыалдьыттар бары үҥкүүлэһэ олордулар олох эн мин Спартагы көрөн баран Арааһа кини современный үҥкүүлэр ансамблларын чилиэнэ быһалаах дии санаатым. Ох, олох, ох, олох хараабат Ботах, Тимото улахан үлэттэн тахсыбыт образ буолар. Хас биирдии кыракый детальдары бардым. Кыһаллы бэйэтин кыһаллан, били олох хатаабат хайысхам. Олох ылынарга ыарахан баайата. Тоҕуларан туба шүгүч буламмын. Кыратык мөҕө-мөҕө да буоллартын биир Хырҕадьаан ылар да кэмнээх диэххэ сөп ыарахатар. Онуттан биир кыра ону өйүүр курдук наар Уоскутан, кытаат, бэйэҕэр хайаама. Олох кытаанах настройдаах турордубут бу нүөрбүтүн. Ото кулубура бу үҥкүүгэ улаханнык били маннык араар үҥкүүнү улаханнык араарбыт дьоннороттон көрөллөрүгэр классическай үҥкүүлэри быһаараллар булаа дии холобура норуот үҥкүүтэ буоллун бальная холобура тиник арааран билэбит чэһэп онтон бу современный үҥкүү мин саныахпар ыарахан баҕайы ону кыттара билэҕин Билэһэн тоҕо диэтэр олох хас биирдии стиль барыта бэйэтэ атын туохтаах буолар хамсаныылаах быраабылалаах быраабылалаах онно биһэтин ити жюрилар эппиттэрин курдук хас даҕаны хайысханы буталлыбыт вайкинг баара кырытык локинг баара паппинг баара вок баара оннуттан базабыт сүрүн бу туох буолар хип-хоп буолар. Оттон эн бу иннинэ үҥкүүлээбит үҥкүүлэргинээҕэр хайдах ылынным бу Бу хаамы ыарахан буолла. Били атыттарга били аамастан манныгынан үҥкүүлүүргэ били ол били эмиэ современный ол эрэн наһаа маннык курдук буотах этэ. Били а чаарый маннык гыныахпын сөп эбит, маннык гыныахпын сөп эбит диэн. Онтукайым баара Ирена били боруобалаан көрбүт эбит. Маны хатыыр эбит туһуга бүттү диэн курдук. Онтон бальный, бальныйга эмиэ ыарахаттардаах этэ. Онтон народныйга эмиэ иһин этэ. Онтон манна кэлэн олох аамы ыарахан дьэ буолла бу. Пока, пока. Мин саныахпар Ирена оттон бу Спартак кыаҕын көрөн бардыгар кыдьык маннык уган биэрэ садьаҕын быһылаах. Өссө эһигититтэн элбэҕи күүтэбит. Бартыгар бэлэмҥин Спартак. Олох бэлэмнэнэ дьон. Сөп.